Iyo, pasiring na dyan Tabaco. Nasa train na ako, Panaga na ako. Balik na dyan. Pero, may bagay dun. Igwa, paano ito makasigas? Ito, ito motor. Ito na, nalayo na nga na ako. Nagali na siya, bago nagali sa train, nagali na siya. Yaya. Magayon pala ang train. Magayon niya ako pagsakay ng train. Komportable yun man. Yes. Ay, mo na, pero masend ako, baka may load. Di ba yun din si mama na si papa? Pag nagkumati.